أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy saabu, iri na saabu bobandi Koyo din ga, nga hino nda nga gaabo ra, iri na care marga nangu albarkanta wo ra, ka marga nda boro albarkanta yaŋ, monduma sorhanta yaŋ, darajanta yaŋ, ga tun iri wane alfagey ra, ga tun iri wane attaajirey ra, ga tun iri wane shabaabey nda alborey nda wayborey nda zankey ra nda albeerey ra. Irkoy subhanahu wa taala no iri ga ŋwaaray, nga kaŋ n'iri margu batuma suubananta wo-ne ra, a m'iri margu janna din kaŋ se i ga ne Jannatul Firdawsi yawmal qiyaama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Iri ɲa-ize silaamey, amma mawdu'o kaŋ boŋ no hunkuna i ne iri ma care kuna hanney lokaci kayna wo ra, kaŋ ga ti, yaani, wujubu takatuf wa ta'awun bayna al-muslimin. Bi ma'ana, alsilaamey ma te hawari fo, alsilaamey ma te haabirji fo, alsilaamey ma te kuna hari fo, wo-ne hari no kaŋ manti i ga ba ra alsilaamey se. Manti i go ga ceeci no i ma te, innama waajibi no alsilaamey ga i ma te hawari fo. Wo-din se mawdu'o wo, anasir boobo yaŋ no go a cire. Amma iri ga bay kaŋ lokaco si no iri ma anasirey kulu ci, iri m'i kulu bayaan. Amma iri g'i ci, iri ma sambu i ra afo wala ihinka, wo kaŋ lokaco ga no iri se. Ijina day, ifo ga ti at-ta'awun? Ihinkanta, ifo ga ti a wane ahammiya? Ihinzanta, yaani, kisim marje no go borey bumbo nga nda care ra, aqsamun nasi fi ta'awun. Wo-ne wo, nga mo go hayrey kaŋ boŋ no iri hima iri ma salaŋ nda suratu ta'awun, nda namazij ta'awun, nda khuturatu tafriqa bayna al-muslimin. Wo-ne wo, ngey ga ti hayrey kaŋ boŋ no iri hima iri ma salaŋ, amma iri ga bay kaŋ lokaco si no. Amma iri ga sambu ta'arifo nda ahammiya nda aqsamo, waato din nda sababu tafriqa. Way, insha Allahu, ngey boŋ no iri ga guna hala lokaco wo kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na kordor se iri ma du a ra, insha Allah. Iri ɲa-ize alsilaamey, iri ma bay kaŋ da iri laasaabu ba alsilaamantaray, a mana iri yaamar da iri ma care di, da iri na iri baafuna guna. Mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na adamayze taka nd'a, wallahi, wo-ne ga hima a ma wasa adamayze se lesson, a ma wasa a se leçon, kaŋ ga cabe kaŋ adamayze nga hinne hay kulu no a si hin ga te nga baafuna ra. Adamayze ni hinne hay kulu no ni si hin ga te ni baafuna ra. Laabudda kala ma du boro kaŋ ga ni gaakasinay. Wo-din se alfaga ne iri se, bi ma'ana ta'arifu at-ta'awun, alfagey i na ta'arifu boobo ci a ra. I na ma'ana boobo kate a ra, amma iri ga sambu ma'ana kaŋ alfaga din kaŋ se i ga ne Abdurrahman, Ash-Shaykh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, rahmatullahi alayh, ta'arifo kaŋ a kate nga no iri ga ba iri ma ci borey se. A ne, da i ne at-ta'awun, i si boona nda kala al-ityan. Bi ma'ana al-ityan, bi ma'ana da i ne at-ta'awun, i si boona nda kala al-i'ana. Bi ma'ana kalimatu ta'awun, muraado kaŋ i ga boona nda, nga ga ti al-i'ana. Wa hiya al-ityanu bi kulli khaslatin min khisalil khayri al-ma'mura biha. Yaadin mo no, wal ijtima' an kulli khaslatin aw khaslin min khisali ash-sharri al-ma'mura bi tarkiha. Yaadin no alfaga go ga iri fahamandi nd'a. A ne bi ma'ana, da day i ne kaŋ i ga ba i ma se ifo ga ti at-ta'awun, wo kaŋ i ga boona nd'a, nga ga ti adamayze ma nga boŋ candi ga ka hay kulu kaŋ ga te daa hanney, goy hanna, sanni hanna, hari kaŋ ga boori, kaŋ addiina na boro yaamar nd'a, amma a na boro yaamar nda ifo? Bi fi'liha, da goyo, addiina ne no a ne ma goy. Yaadin ga hay kulu kaŋ addiina ne boro ma goy, hay kulu kaŋ silaamataray na ni yaamar ga koy a ga, to, a ga waajibi ni ma hero din ma ceeci ka goy. Ifo se? Zama anta ma'murun bi fi'liha. Zama ni wo, i na ni yaamar no ma goy. Yaadin mo no, hay kulu kaŋ silaamataray na ni ganji ga fun a ga. Hisla kulu, daa kulu, goy kulu, sanni kulu kaŋ silaamataray na ni ganji ga fun a ga, to, a ga waajibi mo ma mooru hero din, ma si a te, ma si kayna te, ma si beero te. Alfaga ne wo-ne ga ti, bi ma'ana ta'arifo kaŋ a kata. A wane ta'arifo mana ban. A ne ifo se? Fa innal abda ma'murun bi fi'liha bi nafsi. Adamayze wo, wo kaŋ i ne ma goy, i na ni yaamar ma goy ni boŋ se. Wo kaŋ i ne ma moora mo, i ye ga ni yaamar koyne ma moora ni boŋ se. Zama da ni na goy hanna goy, ni ga du a sufura. Da ni na goy meera goy mo, a wane zunubo ni boŋ no a ga kaŋ. Yaadin ga ma moora. Yaadin mo alfaga ne, wa bi mu'awanati ghayrihi alayhi. Bi ma'ana, doole no kala i ma du boro fo kaŋ ga ni gaakasinay goyo wo-ne boŋ. Ni hinne, wallahi ni si hin ga hay kulu te. Yaadin ga, da araŋ di borey go ga windi, da araŋ di borey go ga ka care do, da araŋ di borey go ga care ziyaara, da araŋ ga di borey go ga care kunfa, wo-ne wo hari no kaŋ naŋ ga waajibi borey nda care game. Zama adamayze ni hinne, mate kulu kaŋ ni du bayray nda ni hinne, ni bayra si hin ga ni nafa mate kaŋ ni ga ba. Da ni du arzaka mo, arzaka ni hinne no gonda arzaka, boro kulu sinda anduɲɲa, ni hinne no go no. Wallahi arzaka si hay kulu hanse ni se. Hay kulu kaŋ boro du, ni ga kookari ma du gaakasinay kaw kaŋ ga ni gaakasinay. Zama adamayze, Irkoy subhanahu wa ta'ala na ne, wa khuliqal insanu da'ifa. Irkoy subhanahu wa ta'ala na adamayze taka, a ga te yalafanta. A sinda gaabi. Nga se da ni na adamayze miso guna, a ga bakarandi. Guna da dungay ka, a ma hẽ, Irkoy, iri ya dunga ga ba ka iri wi sohõ. Da Irkoy na dunga ka katayey no mo, i ma ne, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Boro si hin ga koy ba habu sohõ. Yay no se boro si hin ga fatta, ba ŋwaari boro si hin ga ŋwa. To, fo no ni ga ba? Wo-ne ga cabe kaŋ ni wo yalafanta no. Nin da ni gaabo, nin da ni sorha, nin da ni daraja, nin da ni arzaka, nin da ni bayra. Wallahi, alfaga, ni miso ga bakarandi Irkoy jine. Wo-din se adamayze si hin ga hay fo hanse nga hinne, kala day nga nda nga ɲayzey. Laarabey ne ngey yaasa ra, almar'u qalilun bi nafsi wa kathirun bi ikhwani. Ni hinne, alfaga, da ni te hunkuna, wallahi suba ni ga naŋ. Alwahdaniyatu lillahi subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Irkoy hinne, nga no ga hin ka hay kulu te, a si gaakasinay kulu ceeci. Amma iri nda ni, wallahi iri ga kayna. To, yaadin ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne iri se Alkur'aana ra, wa ta'awanu. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Irkoy ne ay go ga araŋ yaamar, araŋ ma care gaakasinay Irkoy subhanahu wa ta'ala wane ganayaŋ ga. Ta'awanu alal birri wat taqwa. Irkoy boŋ dumyaŋ ga, Irkoy hamburay ra. Alfagey, da Irkoy ne iri ma care gaakasinay Irkoy hamburay ga da Irkoy boŋ dumyaŋ ra. Boro kaŋ na borey ce ga ka hakoy, ga ne i ma borey gaakasinay doŋ al'umma ma hun kubay ra, doŋ al'umma ma fay da jaahiltaray, doŋ al'umma wayborey ma caw, al'umma alborey ma caw, al'umma zankey ma caw, albeerey ma caw. Ay ne araŋ hala da Irkoy, est-ce que boro wo a na borey ce ga koy gomni ga, wala a mana borey ce ga koy gomni ga? Boro kaŋ ne i ma borey gaakasinay, al'umma ma di hari kaŋ bora koy ga ceeci taray kilo marje, a ma du a nga huwo ra, a ma hin ga nafa, a ma nga addiina caw ka bay, a wane nduɲɲa ma hanse, alaahara ma hanse. Boro wo koyo, a na borey ce ga koy gomni ga, wala a mana borey ce ga koy gomni ga? To, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. War ma care gaakasinay Irkoy hamburay ga, Irkoy boŋ dumyaŋ ga, gomni goyey ra. Amma Irkoy ne war ma si care gaakasinay meeri goyey ra. Meeri goy, mate kulu ga a ga kaani nd'a, hala ni ɲayzo ne man ga gaakasinay, ma ne filaana ay si ga ni gaakasinay. Zama Irkoy diya alayhi salatu wassalam, a na ne iri se hadiisi ra, unsur akhaka zaliman aw mazluma. Ni ɲayzo, a gaakasinay, i n'a toonye wala nga no go ga toonye. Me a me, zama da i na toonye ma gaakasinay. Da nga no go ga toonye mo ma gaakasinay. A gaakasina ga ti ma kabo gaayi ga ka toonya kaŋ ra go. Ma mayo gaayi ga hun sanney kaŋ a go ga ci ra. Goyo kaŋ a go ga te din kaŋ mana hegu, ma ne filaana wo-ne wo Irkoy si ba r'a. Hala ni na wo-ne te a naŋ, a ma ni se, to, ni na hallasi, ni kookari mo, ni na gaakasinay. Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. Waato din iri ma ka bi kulli ujala, ahammiya. At-ta'awunu wo, borey ma care gaakasinay, a gonda ahammiya yaŋ. Amma alfagey na ahammiya boobo yaŋ ci. Yaadin mo no Alkur'aana na ahammiya boobo ci a ra. Amma iri ga sambu aaya folloŋ ga tun aayawey kaŋ Alkur'aana ci, ahammiya kaŋ go adamayzey ma te hawari folloŋ, i ma te kuna hawari fo, i ma care di, i ma care gaakasinay, wa khassatan addiina wane ci miso ra. Irkoy subhanahu wa taala jalla wa ala ne: يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا. نعم. فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول. وتناجوا. وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. بارك الله فيك. Irkoy subhanahu wa taala ne: يا أيها الذين آمنوا, he araŋ borey kaŋ cimandi. Boro kulu kaŋ ne لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, kulu ga furo wo-ne ra. Boro kulu kaŋ cimandi nda Irkoy, ni bay kaŋ Irkoy nga hinne no, ni cimandi nda annabi, ni cimandi nda addiina kaŋ ti al-Islam, to, Irkoy ne, to, ma hangan. Da day araŋ go ga care candi-candi, araŋ go ga care ceece, araŋ go ga gundum, imma taray, wa imma windo ra, wa imma mootey ra, wa imma habo ra, imma nangu kulu kaŋ araŋ na care kubay, war go ga gundum. Irkoy ne, araŋ ma si gundumyaŋo din, araŋ ma si a te meeri boŋ. Araŋ ma si care yaamar da meeri, araŋ ma si care yaamar da zunubi goy. Amma Irkoy ne, war ma care yaamar, war ma gundumyaŋo te bit-taqwa, da Irkoy subhanahu wa taala jalla wa ala. Irkoy hambura din, nga no ga araŋ gaakasinay, nga no ga araŋ te sutura, nga no ga araŋ hallasi, nga no ga araŋ no gomni, nga no ga gomni porte feeri araŋ se, nga no ga meeri porte daabu ga fun araŋ ga. Yaadin ga araŋ ma care yaamar da gomni. Wo-din se Irkoy subhanahu wa taala ne, ni ga di kaŋ sorro boobo yaŋ, borey ga care ceece, i ga care ce, boro hinka hinka, boro hinza hinza. Amma Irkoy ne, ceeyaŋ boobo din kulu gomni si a ra. I baayaŋ kulu manti kala boro fo ciinay yaŋ, a manti kala haw boro fo ga, boro fo sanni fassara yaŋ, boro fo sanni kaŋ a mana ne ya-cine no, ma koy ga ne ya-cine no a ga boona, ma al'umma say, ma alsilaamataray hasara. Ifo no ni ga ne Irkoy subhanahu wa taala jalla wa ala se suba alkiyoma? Iri ɲa-ize alsilaamey, waato din iri ma ka danga sanney kaŋ alfagey ci borey i wane kismo. Danga adamayzey gaakasinay fonda ra, alfaga fo kaŋ se i ga ne Almarudi, a na borey fay-fayyaŋ taaci. Hala i ne gaakasinay. Sohõ ni ga di borey go ga to. Bora goro ga hangan waazo se, amma za i ne alfaga tun kaŋ ga ka ga ne gaakasinay, nga ga taamey do cina. Way! War ya no, war day nooya. Day gaakasinay. Iri si ne gaakasinay, mate no ni ba iri ma te? Doole kala i ma ne gaakasinay. Irkoy no n'iri yaamar nda iri ma care gaakasinay. Hari kaŋ hin boro ka bi, doole ma ceeci boro fo kaŋ ga ni gaakasinay a ga. Yaadin ga, alfaga na borey kismi taaci. A ne kismi jina, a manti kala man yu'inu wa yasta'in. Boro jina manti kala boro no kaŋ yu'inu, a ga gaakasinay, wa yasta'inu, a ga ye ga gaakasinay ceeci mo Irkoy subhanahu wa ta'ala. A ga ye ga gaakasinay ceeci mo nga ɲa-izey ga. Zama a bay kaŋ nga hinne nga si ka se. Wo-ne gaakasinay fonda ra, bi ma'ana affa no wo-ne, zama lokaci si no. Ihinkanta, alfagey ne, amma alfaga ne ihinkanta manti kala man la yu'inu wa la yasta'in. Nga wo, a si gaakasinay, a si gaakasinay ceeci. A ne, iri wo, iri wo safa, iri wo si bora wana ra, bora ma si furo wana ra. Iri wo, iri si a ceeci ni ga, si a ceeci ni ga. Iri wo si koy kala day da boro kaŋ ka iri do. Nin kaŋ ka, wo kaŋ ka, wo kaŋ ni diya, da a kaan ni se ma ta, da a mana kaan ni se mo, porto go ga ta. Wo-ne ga ti, la yu'in wa la yasta'in. Nga wo a si gaakasinay, a si gaakasinay da boro, a ga di kaŋ nga wo nga na nga boŋo sara. Wo-ne ga ti i banda alhaasiro kaŋ si ba boro kulu se gomni. Yaadin mo no, alfaga ne, man la yu'inu wa la yasta'in. Ihinzanta, man yasta'inu wa la yu'in. A go borey ra, boro yaŋ kaŋ yaŋ ngey wo waati kulu i ma faaba, habo dumbu fa, alfagey ma daŋ adduwa. Wallahi, iri faaba nda adduwa, habo si ga te. Amma han kulu kaŋ i ne alhaji, i ne filaana siyaamataray ga ba gaakasinay, han din no a ga soobay ga kontu. Way, moota hinna kaŋ go boro ga kaŋ ga mana bari se ma. Yaani hari filaana kaŋ hasara kaŋ ga mana hanse. Amma lokaco kaŋ a go kankamey ra, a ma alfagey ce Niger, a ma ce Ghana, a ma ce Togo beene, wa faaba fa, alfagey da manti wara si te, wa daŋ adduwa, a ma gaakasinay ceeci alfagey ga, Irkoy subhanahu wa taala ma muraado hanse, a ma gaakasina, a ma ne banti. Wo-ne wo boro fo dumi no ga tun borey ra kaŋ yaŋ, yaani gaakasinay fonda ra. Nga wo man yasta'inu wa la, nga wo a ga ba i ma te nga se, amma a si te boro fo se. Araŋ ga bay ko jama. Itaacanta, wa man yu'inu wa la yasta'in. A go boro yaŋ ra kaŋ ngey wo, i ga gaakasinay, i ga kookari, waati kulu kaŋ misa ka alsilaamataray fonda ra, wallahi i ga huru. Amma i si koy boro fo doorandi. I si boro fo doorandi, i si ceeci boro fo ga. Amma i ga no. Waati kulu kaŋ i ne, man za allazi yuqridu Allaha qardan hasana, ni ma di a ma ne, ay no million 10, ay no million 5, ay no million ya-cine. Amma a si koy boro fo. Alfaga ne, ya-cine no borey wane fayyaŋo go no, fayyaŋ taaci no gaakasinay fonda. Nga se ay da ni, nin kaŋ go ga ay guna, ni go ga hangan day kaŋ go se, iri ma iri boŋ hã. Wo-ne wo dumi taaca wo, farka taaca wo, jama taaca wo, wo fo ra no ni go? Irkoy ma si daŋ bora kaŋ si no, yaadin mo no a ga borey ganji i ma no, Irkoy ma si daŋ borey din. Jama, iri lokaco kaŋ kamandiyaŋo se, a go at-ta'awun a wane anaasirey ra, borey ma si fay-fay. To, borey ma si fay-fay wo, nga no Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a na ci iri se hadiisa boobo ra. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ne iri se masalul mu'minin fi tawadu'ihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka masalil jasadil wahid. Iza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul a'da bil humma was-sahar. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ne alsilaamey hima ka sina, alhaalo kaŋ alsilaamey ga hima ka bara, alsilaamey borey me a me, alborey nda wayborey, zankey nda albeerey, alsilaamataray ma ga. Bora me a me ma te danga day gaaham folloŋ kaŋ ni ga di a da ni gaahamo wo go ni ga, da ni kambayzo no ga dooru, ni gaahamo kulu ra no a ga to. Boro mana bay ga jonta, a ma ne wallahi da cin, ay kamba no ga dooru, amma ay gaahamo kulu kani kala ay kamba. Ay kamba hinne no mana kani da cin. A si no. Zama ifo se? Zama ni gaahamo kulu no go care ga. Ya-cine no alsilaamataray ga ba i se. Amma daliilo kaŋ naŋ ni ga di kaŋ alsilaamey fay-fay, kaŋ Irkoy diya n'iri yaamar, Irkoy subhanahu wa taala n'iri yaamar, alsilaamey ma te haway folloŋ, i ma si fay-fay, nga ga ti borey nango ga care alhaku taamu. Han kulu kaŋ borey go ga care alhaasiray, borey go ga care konna me, borey si ba care, zama hay fo no Irkoy na ni cora no, imma bayray ra, wa imma arzaka ra, wa imma gaabi, wa imma daraja fo, ni ma di kaŋ wo-ne wo, a mana hima nda filaana, nin no a hima nda ni, wala a mana hima nda filaana, filaana no a hima nda. To, waati kulu kaŋ borey go ga goyo goy, wallahi borey si ga ba care abada. Borey si ga te haway fo. Wo-din se Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ne, la tahasadu, wa la tabaghadu, wa la taqata'u, wa la tadabaru, wa kunu ibadallahi ikhwana. Nangu kulu kaŋ alhaasiditaray go, to alfaga, wallahi borey si ga te. Adamayze ma nga cora alhaasiray da anneema kaŋ Irkoy daŋ a ga. Hunkuna binde wo kaŋ go no ra, ni ga di bora da ni tun ga kay, da a na ni kubay, a ma tun ga kay zuru da taamey a si naŋ. Wurr, a ma ka ga haabu ga gum ni boŋ ga ne nga ga ni di. Wallahi alfaga, da day Irkoy na ni cabe hari kaŋ go bino ra, doŋ kala ni zuray te a se kaŋ ba muusu na ni gaaray, ni si ma ga wo-din te. Ba muusu. Amma man di, wallahi, masha Allah, Sheikh, Alhaji. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Labudda borey si hin ga ba care, si hin ga te haway folloŋ, iri ga care konna me manti hay kulu ga. Alsilaama no, Irkoy na yaamar nda care baakasinay, amma alsilaamey no iri go ga care konna me. Iri si ba care. Iri ga care dumbu-dumbu, iri ga, yaani, hasara nda hini dumbu. Irkoy na ni no, ni hasara nda hino go no, ni si bay hala a go no. A go ga kani haway, ni si bay a kani haway, a gonda, ni si bay a gonda, a ŋwa, ni si bay a ŋwa, a mana ŋwa, ni si bay. Ni ma ne mo alsilaamataray mo ma koy nda jine. Man no a ga te koy nda jine? Porto kaŋ ga Irkoy na ni kayandi, ni mana porto din gaayi. Alsilaamataray wo, boro fo kulu gonda porto kaŋ ga a ga alsilaamataray gaayi. Alfagey wane porto kaŋ i du a, Irkoy na porto i se ga di i ma ka ga kay ga war waazu. Manti a wadde alfagey wane hala Niger. I waazu Boyko, i ka Cotonou i waazu, i ye ka neewo i waazu, i ga koy Ghana i ga waazu. Wo-ne ga ti porto kaŋ Irkoy ne alfagey se nga nooya. War ma hawgay da ba, suba ay war ma si kay mo ra hã, war ma ne war ma na goy. To alfaga, nin kaŋ ti gaabi koy no, ma alsilaama kaŋ Irkoy na ni no gaabi. Ma ifo no ni go ga goy alsilaamataray se? Nin kaŋ Irkoy na ni no arzaka, fo no ni te alsilaamataray se? Nin kaŋ Irkoy na ni no gaaham baani, fo ra no ni na gaaham baano din daŋ? Yaadin ga iri ma bay kaŋ hala iri ga ba alsilaamataray ma koy nda jine, iri addiina wo ma du gaabi anduɲɲa boŋ, wallahi iri ma fay nda care alhaasiray, iri ma fay nda care ibartaray kaŋ manti nda daliili fo. Adamayze, anneema kaŋ Irkoy daŋ a ga, ni ne ni si baara, ni si baara a se kala ni boŋ se. To, Irkoy si a no ni se, ni si koy ga Irkoy kom. Yaadin mo no borey ga care haw care ga, i ga care hasara. Bora ma tun yaamo a ma filaana maayo hasara, hari kaŋ a mana te, a ma ne wallahi filaana na te. Manti hay kulu ma ga mo, a ga wo-din te. Manti hay kulu ma ga no a ga wo-din te, kala nga ma du ga filaana kaynandi kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na darajandi. Alfagey ga iri bayrandi, i ne zamaani fo ra, annabiyaŋ bay kaŋ te ga bisa, i wane zamaani fo ra no, boro fo di hansi. Hansi day kaŋ araŋ ga bay. A na hanso guna, zama araŋ ga bay kaŋ hay kulu gonda imeera, a gonda ihanna. A gonda wo kaŋ ga boori. A dabbey ra bumbo gonda imeera. Mate kaŋ adamayzey gonda iboora, a gonda wo kaŋ ga meeri. To, a na hanso guna ga koy, a na hanso guna ka. A ne, way, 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 a ne hansi wo no ga meeri. Ay ga da Irkoy ga. Ay mana bay ga di hansi kaŋ ga meeri ga to hansi wo. Hansi fa. Gaba daya Irkoy subhanahu wa ta'ala na safirul malaika kaŋ ti Jibril, a na donta, bi maana diya din do, zamano din ra. A ne ma koy filaana do, ma hã, ma ne, yalla hanso din kaŋ a na laybandi nda meeri, yalla hanso no a go ga wow, wala koyo kaŋ na hanso taka? Atu'ibu san'ata am tu'ibu sani'a? Ni di hansi fa, sohõ ka fa adamayze kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala na sorha daŋ a ga, ma ne kaŋ danga alhaasirtaray se ni si baara, wallahi kala maayo hasara. Ni si hamburu hari kaŋ ni koy ga ci Irkoy subhanahu wa ta'ala jine suba alkiyoma. Iri ɲa-ize alsilaamey, alsilaamataray ga iri yaamar iri ma ba care. Iri ma care gaakasinay. Adamayze wo a ga hima nda danaw da boro fo, danaw da boro kaŋ sinda ce. Adamayze takaro, mate kaŋ adamayze ga ba gaakasinay. Misaali, danaw da ceeko, danaw no kaŋ si di. Bora mo ce no ga ce hinka, amma ce fa si boori. Gurgu no. I go nangu fo, i na care kubay. Dana si bay, a ga ba nga ma koy nango, nango kaŋ a ga ba nga ma koy mo, karji go no, tuuri go no, goota go no, a ga hin ga te a ma kaŋ hari ra a ma bu. To, ce koyo mo kaŋ ga di, nga mo ce fa si naŋ a ma noodin goyo te. Zama ifo se? Zama ce fa si naŋ a ma hin ga sote. Yaadin ga mate no i ga te? Doole kala i ma du, i ma tahalufu te ngey boro hinka. Da i mana waafaku kulu, i kulu ga kaŋ noodin, i kulu zoŋey g'i ŋwa. Mate no i ga te? Sohõ dana din no ga ka hakay ce koyo din kaŋ ce fa si no a ma kaara boŋ. Amme. A ma kaara boŋ, a go beene. Di nangu kaŋ ga ba kaŋ a ga, a ma ne, a'a, ganda haray. Da a ga ba kaŋ guuso ra, a ma ne, a'a, ganda haray. Da haro do no a ka, a ma ne, a'a, ganda haray. To, ni di, i kulu muraadey te, yaadin no i ga te kala i boro kulu ma koy to nga kwaara. I kulu muraadey te ay. Boro kulu mo mana fara. Amma da dana ne nga si yadda, a ga kani noodin. Da bongo mo kaŋ ce fa si boori, a si hin ga goro, yaadin ga imma a ma ye banda, amma goro kay a si a din. To, wo-ne ga ti adamayze wane kanando. A ga hima waati kulu i ma bay kaŋ ni ɲayzo kaŋ ka ga gaakasinay ceeci ni ga, a di ni ra hari kaŋ ga hin ga gaakasinay ceeci. Waato din ma gaakasinay kaŋ ga naŋ hero kaŋ go borey jine din, iri ma du a bi kulli suhula da dogonay kulu kaŋ manti nda sanday. Wo-din se iri ɲa-ize alsilaamey, iri ma ba care Irkoy subhanahu wa taala hinne se. Iri ma care gaakasinay Irkoy subhanahu wa taala se. Nin kaŋ Irkoy subhanahu wa taala no gaabi, ma bora kaŋ sinda gaabi ma gaakasinay. Hunkuna zaaro binde, bora kaŋ gonda gaabi, nga day no hay kulu. Bora kaŋ sinda gaabi wo, a ma kom, a ma almano ŋwa, a ma wo kaŋ a ga ba kulu, a ma taasi, boro kulu si ra, a ma ne ma koy ga ci beene. A ne ganda sinda boro kaŋ ga ni no, ganda sinda boro kaŋ ga faasa ni se. Kaaru beene ga ci Allahu akbar. Fo no ni ga ne Irkoy subhanahu wa taala se? Nga se al'umma, Lome borey, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa taala ma albarka daŋ araŋ ra, wa ne amin. Irkoy subhanahu wa taala ma araŋ yaŋ te boro yaŋ kaŋ yaŋ Irkoy diya ga foomandey suba alkiyoma nda gaakasina kaŋ i go ga te addiina se, wa ne amin. Irkoy ma araŋ te boro yaŋ kaŋ hay kulu kaŋ adamayze ka ga ceeci kaŋ war gonda nga hina kulu war ga te Irkoy se, wa ne amin. Irkoy subhanahu wa taala ma ta iri se. Jama, wallahi, da day iri na kambe daŋ care kambe ra, wallahi, misa kulu kaŋ si iri kay anduɲɲa ra, wallahi, iri ga hin ga te. Hay kulu kaŋ iri kay anduɲɲa ra ga ceeci, da day iri na kambe daŋ care kambe ra, iri fanda care alhaasiray, iri fanda care ibartaray. Adamayze ma ne hay kulu kaŋ ni, est-ce que anduɲɲa wo, ba alzanna bumbo, alzanna bumbo, kaŋ Irkoy diya na sifa iri se, a ne hari go a ra kaŋ moyze mana bay ga di a, hanga mana bay ga maa r'a, bine mana bay ga miila. Billahi allazi la ilaha illa huwa, hala day suba alkiyoma, ni tun ni hinne no, nin ni boŋ ga jannatul firdaws ra, boro kulu si a ra, aljanney kulu. Ma koy ne haray boro kulu si, ma ganda haray boro kulu si. Wallahi a ga to lokaci kaŋ ga ni mana ka taray. Ni ga ne, wallahi, a wasa, Allah, Irkoy, wallahi, naŋ ay ma di taray. Aljanna fa, sohõ ka fa anduɲɲa ra. Day boro ma ne hay kulu ni hinne. Hay kulu kaŋ ni duw'a, ni si ba boro kulu ma maanu, ni hinne. Hay kulu ma ne a si te kala day nin. Laabudda kala adamayze ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa taala naŋ na adamayze taka, yaani, sandey ra, a na taka yalaafay ra, a ma kookari ga Irkoy subhanahu wa taala gana, yalaafa din ra Irkoy subhanahu wa taala ma gaabandi. Iri ga tammahã, alfaga go ga cabe iri se kaŋ minti 4 no cindi, la baasa, insha Allah, Irkoy subhanahu wa taala ma iri gaakasinay. Jama, wallahi alazim, da day al'umma kay ka amaana kaŋ Irkoy dake a boŋ addiina ra, hala al'umma kay ga ceeci, hala al'umma kay ga goy a se, wallahi Irkoy si iri wane alsilaamataray haawandi. Wa haasatan ay ne hã. Hunkuna fo no si iri se? Fo no si iri se? Da bayray no, iri izey bayray, i caw. Doktorey go i ra, nangu kulu haray. Da gaabi no, iri gonda gaabi. Da arzaka no, iri gonda arzaka. Da alfagey no, iri gonda alfagey. Da cawandiko dumi kulu kaŋ no, iri maygidey, wanna makarantey cina, wanna cawdogey cina, wanna jingarawey cina, fo no cindi? Wa ceeci mate kaŋ ga huwey hanse. Zama hala huwo mana boori, wallahi, ba taray hanse taari day no a mana te. Mate no ga iri huwey hanse? Kala iri ma bay, iri wayborey, iri zankey din, tarbiya dumi fo no iri ga hin ga no i se? Ni sinda lokaci kaŋ ga goro g'i cawandi, ni sinda lokaci kaŋ ga goro g'i tarbiya bay. Fo no ni ga te? TV kaŋ Irkoy no iri se kaŋ se i ga ne Sunna TV 2, Sunna TV 2. Wo-ne wo alsilaamey kulu seeda se kaŋ hano kaŋ Sunna TV te ka hunkuna, wallahi a na hanseyaŋ te iri wane huwey ra. Yaadin ga iri ma kookari ga Sunna TV din gaabandi. Hay kulu kaŋ ga naŋ Sunna TV ma kay, iri ma si yadda ga te. Hay kulu kaŋ ga naŋ Sunna TV ma koy jine, iri ma Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, Irkoy ma dogonandi. Iri ga bay mo kaŋ waati kulu kaŋ jama margu heri se, kaŋ gomni wane no, kala Irkoy subhanahu wa taala jalla wa ala a ma fonda dogonandi i se. Iri ga Irkoy ŋwaaray wo kaŋ iri du a deede, Irkoy subhanahu wa taala ma daŋ mizan hasanatey ra. Nangey kaŋ darayyaŋey te mo, i mana fun kala iri bayray kayna do nda seytaana do. Irkoy subhanahu wa taala a ma iri yaafa nd'a. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. جزاكم الله خير.